Your request to command your fishing vessel to leave this area immediately. If you not follow orders, law enforcement may be used. Out. 3 kapal perang Republik Indonesia, KRI, mengusir 30 kapal asing dari zona ekonomi eksklusif Indonesia di Laut Natuna Utara. Berdasarkan rilis Pusat Penerangan TNI, keberadaan 30 kapal asing itu diketahui saat Panglima Komando Gabungan Wilayah I, Pangkongap Wilhan I, Laksdia TNI Yudo Margono melakukan pemantauan udara di wilayah perairan Laut Natuna Utara, Jumat tanggal 10 Januari tahun 2020. Saya tekankan langsung komunikasi langsung pada Dangus Purla yang memimpin operasi ini ya untuk tetap melaksanakan komunikasi. Tapi komunikasinya ini bukan komunikasi yang rutin kayak kemarin. Bukan hanya pengusiran saja, tapi jelaskan langsung komunikasi pada komandan-komandan kapalnya itu, kapal-kapal kostradnya itu. Armada TNI pun tetap disiagakan di lokasi. KRI akan tetap disiagakan operasi patroli laut dan pesawat udara perairan Laut Natuna hingga ZTE untuk mengantisipasi kapal-kapal asing tersebut memasuki wilayah perairan Indonesia lagi, tandas Puspen TNI.